Les deux frères patientaient encore pour une autre folie. Les temps sont si mauvais que pour son pauvre amant, la muse n'a gardé que sa mélancolie. Donc naguère vivaient sous l'azur d'Italie deux frères de Toscane au langage charmant, qui n'avaient qu'eux au monde et s'aimaient saintement. Deux lutteurs aguerris, formidables athlètes, jetés dans le champ clos de la société, deux nobles parias, en un mot deux prêtres, fouillant dans la nature avec avidité. Mêlant tout, leur douleur stérile et leur fête, ils se cachaient ainsi, l'un sous l'autre abrités. Oui, frères, en effet, j'ai dit qu'ils étaient frères. Je ne sais s'ils avaient sucé le même lait, ou s'ils s'étaient pendus aux gorges de deux mères, mais ils craignaient de même et la honte et le lait. Tous deux, comme un bonheur, s'étaient pris au collet, pour s'être rencontrés le soir au réverbère. Ils s'appelaient César et Sténio. Ce point éclairci, leur passé faut-il que je les dise. Le plus âgé des deux, c'était César. La bise avait connu longtemps les trous de son pourpoint, comme la pauvreté son lit. De Cydalise, ayant aimé trop, je pense, il n'en eut point. Au fait, son existence avait été bizarre, car il était né, bon, dans un siècle de fer, rêveur dépaysé dont la folle guitare câlinait le passant pour lui dire un vieillard. Le monde l'accabla de ses rigueurs avares et le fit de son ciel rouler dans un enfer. Tout enfant, il ama sa mère, une danseuse de Parme, qui louait à tout prix son coton. Or, un jour, au sortir de nuit amoureuse, avec un Ellery, seigneur d'assez haut ton, comme il trouvait l'enfant d'une mine joyeuse, elle le lui vendit pour 100 ducats, dit-on. Ce seigneur l'aima fort 3 jours, mais sa maîtresse, femme blonde aux yeux noirs, qui le tenait en laisse, choya de préférence un horrible épagnol. Si bien qu'en un collège hostile à sa paresse, par un beau soir d'été, César se trouva seul, comme un chevalier mort dans son rude linceul. Dans ces groupes d'enfants, compagnons de servage, qui l'entouraient, cherchant son âme dans ses yeux, César ne se dit rien, sinon que sous les cieux, rien ne vaudrait pour lui sa liberté sauvage, sa course vagabonde au sable du rivage, et les enivrements de son cœur soucieux. Quoiqu'il fût ennemi de toute amitié fausse, un d'entre eux, fin matois qu'on nommait Hannibal, par instant lui fit croire à ses rêves qu'exauce l'être qui le soleil fait un manteau royal. Donc, voilà son ami qui le baisse et le hausse, comme un polichinelle au bout d'un fil d'arcale. Plus tard, il pensait vu aux lèvres d'une femme, vénitienne, horrible et charmant amalgame, de feu voluptueux dans un cœur endormi. Et lorsqu'enfin Thisbé l'appelait son Pyrame, il trouve un soir la belle ivre, et nue à demi, qui rêve son remords au bras de son ami. C'est ainsi qu'il était, malheureux et tranquille, songeant au vrai plaisir si rare et si court, le front pâli déjà par la débauche vile, et le cœur encore plein de ses jeunes amours, quand, près de la taverne où s'écoulaient ses jours, il vint rencontrer Sténio par la ville. Papillon de la rose et frère de l'oiseau, c'était un doux jeune homme enivré d'ambroisie, amoureux du repos et de la fantaisie, laissant courir sa barque aux effluves de l'eau, et dans les bras nerveux de sa muse choisie, couché nonchalamment, comme dans un berceau. La vaste poésie est faite avec 2 choses, une âme, champ brûlé que fécondent les pleurs, puis une lyre d'or, écho de ses douleurs, dont la corde se plie à sa métamorphose, et vibre sous la peine et sous les amours roses, comme sous le baiser du vent, un arbre en fleurs. Oh, lorsqu'on prend un livre et que l'on daigne lire une riche pensée écrite en noble vers, on ne sait pas combien la page et le revers ont pu coûter souvent de farouches délires, et combien le gazon a de gouffres ouverts. C'est César qui fut l'âme, et Sténio la lyre. C'était un assemblage étrange, et que je veux vous peindre. L'un riant d'un sourire nerveux, et sentant chaque jour le désespoir avide, gravé sur son front large une nouvelle ride, et l'autre, froid et rose avec de blonds cheveux, et foudroyant le mal de son doute candide. Pareils à 2 fleurs au parfum pénétrant, ils avaient confondu leurs 2 âmes jumelles, si bien que la souffrance, avec de sombres ailes, emportait le bonheur pour le faire plus grand, noyant sa douce voix dans les plaintes mortelles, comme un flot de cristal dans un sombre torrent.
C'est ainsi que César, dans ses longues veillées, disait à Sténio ses désillusions, ses premiers jours de foi, diaprés de rayons, ses espoirs, et comment sans relâche éveillés, des haines, par la nuit et l'enfer conseillé, souillent de leur venin tout ce que nous croyons. Encore extasié de sa jeunesse franche, pleine d'enthousiasme et de rêves touchants, amoureuse des bois, de la nuit et des champs, et de l'oiseau craintif qui chante sur la branche, il lui parlait de l'homme et disait ce qui tranche les fils de soie et d'or de l'amour et des champs. Il lui disait comment, après des nuits de joie, où l'amour étoilé semble un firmament bleu, s'éloigne à pas lents de la couche de soie, emportant dans son cœur la jalousie en feu, et comment à genoux, quand ce spectre flamboie, on frappe sa poitrine en criant « Oh mon Dieu !» Mais Sténio, pressant son âme parfumée et blanche jusqu'au fond, comme une jeune fleur, enveloppait César de la foi de son cœur. Il disait, entouré d'une blanche fumée, et caressant toujours sa cigarette aimée, « Si c'est un rêve, ami, je veux rêver bonheur. Je veux croire à l'amour, à la nature, à l'ange, au doux baiser fidèle, au serment de main, au rythme harmonieux, au nectar sans mélange, aux amantes qui font la moitié du chemin, et penser jusqu'au bout que leur blonde phalange, en nous quittant le soir, espère le lendemain. Je croirais que le monde est une grande auberge, où l'hospitalité sans défiance héberge, comme le grand seigneur, le passant hasardeux, et leur prête son lit sans se soucier d'eux. » César, calme et pensif, répondait « Ô cœur vierge !» et, la main dans la main, ils souriaient tous deux. Mais lorsqu'ils se quittaient, c'était comme une trêve, où chacun dans son cœur changeant de souvenir, y sentait circuler une nouvelle sève, et comme un feu divin, la force revenir. Car ils rêvaient tous deux, sans s'avouer leurs rêves, Sténio de douleur et César d'avenir. Et quand César voulait attendre sur sa route le coursier de Lénore et le saisir au cran, il se disait en lui, comme l'homme qui doute, qui soustraira mon frère au danger que j'ai craint. Je lui dois ma douleur, et je la lui dois toute, et j'en garde pour lui les splendides écrins. Mais lorsque Sténio fut complet, que la gloire l'eut porté rayonnant son temple d'ivoire, César pensa tout bas, ô mort que je rêvais, puisque j'ai pour toujours assuré sa mémoire, et qu'il sait à présent tout ce que je savais, je n'ai plus rien à dire au monde, et je m'en vais. J'étais le piédestal de sa blanche statue. Les peuples aujourd'hui la lèvent de leur front, puisque la seule fois que ma pensée ait eu marche dans son triomphe, à l'abri des affronts, serait tombé seul sous le coup qui me tue, et le repos m'attend dans la tombe. Mourons. Ouais, mourons aujourd'hui, car si ma douleur cesse, je laisse l'agonie à celle que j'aimais. Au milieu des plaisirs, du bruit, de la paresse, des chants dont la splendeur ne s'éteindra jamais, avec tes pleurs divins lui rediront sans cesse, regarde, ô lâche cœur, la tombe où tu la mets. Par malheur, Sténio ne savait pas maudire, il perdit, le poète à la coupe de miel, ses vers mélodieux pleins de rage et de fiel. Je cherche en vain, dit-il, mon superbe délire, car moi, je n'étais rien que la voix d'une lyre, et mon âme vivante est remontée au ciel.